emirimo yane merene no seneta uno maite no rwanira chibesa chiche goche account chinyingi nabone kero twaititio omuswada na mwarara konyora ebunge nke yaba kandi nganto mente chibesa gochese account wono ntwaititio kamente chibesa gochese account lakini ngo sababa sikiba itoto koroka ba MCA muri ba wikaransa ese assembly baitie budget nandi bali bonete kokoro oversight igo nko basaba basuke kuruense emili bale yo mugavana baichense moyane tubwaterane connection umugavana ngokorari gasi unango badaibo usaba nabananchi unango badaibo tambe nje onkaranse bune senior council Nairobi abaye musia bali gwanjese bintu bisalegete bandoserie file bandomere Nairobi nje nanya gotomera file goja Nairobi onko basaba kotobayete chibesa chisaine musara obo toli konyorungo sore chibesa chyo kore gari ntobayete chyo kore nyomba ntobayete igo nari gosaba basuke kuruense emeli bache sinde tobwatera ne gasi connection nga chibesa cheto chigo chese county ya Nyamira ngoikere chire umwananchi nari okora public participation koigwa amaoni y'abananchi na kere umwananchi nanyotire se county ya Nyamira bonsi pi batanga ntutwensi pi bona bara ikuru county ya Nyamira especially wali bawikaranse se bunge lienke ya National Assembly abananchi batanga amachikari nabo kabakwanire ago chikobairiro bogima bogende igoro bakanire umaite koro batange finance bill yachire ekokinie tax yeminati ngo mwananchi olesa bona mabuta uchikogora nguchiare gukinigo esukari yae nguchiare gukinigo una ba gotebirio mugati bakugorera abana baire school nguchiare gukinigo igo naba boliringa abananchi banyamire mutagete ngende ikeyeri una bachumbe mutagete bayerie nande tato tebya bachumbe baitonga abananchi ababuna balega na bato cholet nande 2027 nero onde bwesi ogochikotana ngwa kare kura maega yo mwananchi oyune aduyo manene bwa mwananchi okomenyete se county ya Nyamira popo mana so bolimo ekiara to gwake kura gokonyo mwananchi tari gokomokongerio bogibo bona igabuna tole ntuna ba Kenya serikali yachite korugo bottom up ya onjoire ruga libara tanga bottom up yego chansa bona batebire nga bottom up yo tabugatia kouru kalia bwataga ke kaenda aliga chiko konyo rute sago tara kujise chesiko lakini taito kwa teba na inchi na inu na mole mo lose hope emiaka yasukiri aikire ebere ruto ner na cha ete 2027 yako tuebere ntori go chikweba ntuebe ntori go chikweba 2027 na indunto moganya unago to susura na indunto mo susura setebe 2027 emirimo yane merene no seneta uno maite no go rwanira chibesa chiche goche account chinyingi nabone kero twaititio omuswada na mwarara konyora ebunge nke yaba kandi nganto mente chibesa gochese account wono twaititio kamente chibesa gochese account lakini ngo sababa sikiba itoto koroka ba MCA muri ba wikaransa ese assembly baitie budget nandi bali bonete kokoro oversight igo nko basaba basuke kuruense emili bale yo mugavana baichense moyane tubwaterane connection umugavana ngokorari gasi unango badaibo usaba nabananchi unango badaibo tambe nje onkaranse bune senior council Nairobi abaye musia bali gwanjese bintu bisalegete bandoserie file bandomere Nairobi nje nanya gotomera file goja Nairobi onko basaba kotobayete chibesa chisaine musara obo toli konyorungo sore chibesa chyo kore gari ntobayete chyo kore nyomba ntobayete igo nari gosaba basuke kuruense emeli bache sinde tobwatera ne gasi connection nga chibesa cheto chigo chese county ya Nyamira ngoikere chire umwananchi majina mimi ni Kennedy Nyelewai. Kwa maneno ya finance bill sisi kama wananchi tumekataa kabisa kwa sababu inaumiza mwananchi wa kawaida, inaenda kukufanya bei ya mkate ende juu na mambo mengine. Sasa sisi kama wananchi tumekataa, na wale wetu viongozi wale tumetuma huko kutoka county assembly, kutoka parliament, sehemu za senate kwa mheshimiwa Okongo Mugeni, tunawaomba waianguse kabisa kila mahali kwa sababu iweze kusaidia mwananchi wa kawaida. Naomba wajumbe wetu Steve Mogaka 2027 inakuja, Wasero 2027 inakuja, msijaribu kupitisha hiyo, mkipitisha na nyinyi mnaenda nyumbani. Hiyo ndio mimi naomba.